Ini mau laporan di Rosalia Sleeper Bis. Mau laporan mas? Ikut apa? Sleeper. Ini nyoba yang lantai atas kawan. Lantai atas itu seperti ini kondisinya. Dhuwur kira langsung gue teleh-teleh nih kawan. Oh ada itu, taruh situ aja. Terima kasih atas perhatian Bapak dan Ibu sekalian. Selamat menikmati perjalanan bersama armada Rosalia Indah. Mitra setia perjalanan Anda.